kañum. Ɓay ko kañum ɓuri jeyde ma e ɗon. Wi'uɗen ɗum no waawi wonde e nooneeji, no waawa baaba gootooɓe mayɗo on, ɓe timma duubul ɗiɗi soro on. Itti e sikke senngo dow ton, ɓe timma ɗum. Ɗo haray tawi ko lutti kon e jawdi ndin, si jon geɓe no woodi, ko lutti kon no yoni rubu haa dow. Ɗo ɓe waawi gollitirgol on veto ɗon. Gollitira veto on e hoore soro on. Ɓe ƴetta ɓee ɗaa, ɓay ɓe ɗuuɗaa kamɓe neene gooto baaba gooto ɓen, ɓe ƴetta baaba gooto ɓen, ɓe lellitira fii yo ɓe wonu duubul soro on maa ɓuri duubul makko. Ammaa si tawii kamɓe tun taw, neene gooto baaba gooto ɓen, ko ɓe buy, hiɓe yoni duubul soro on laawi ɗiɗi, ɓe hatonjinaa ɓee ɗaa. Ko waɗi ɓen ɗon ɓe limegol e ɓe anngal limegol no fota ter? Alaa batte. Maa ɗum, ɓe ɗuuɗaa. Kono joomiraaɓe geɓen ton, ɓe ƴetti ko lutti woo ko seeɗa ni, luttaa ɓe rubu. Maanaa ko lutti ko wona sudusu tun, on ɗon ko soro on jeyi. On ɗon ko soro on jeyi. Itti e sikke si tawi ko lutti kon e jawdi mayɗo on yonaa sudusu. E wonno ɗum ɗon haray ko soro on ko kanko tun jeyi. Yukammal lahu sudusu bil awli. Ka. Naam, haray jooni non wi'uɗen e darsu feƴƴuɗo, mbaadiiji ko mu'adda arata e mun kon, ko mas'alaaji 68. 68 suura. En jantike ko fii honɗun wasiiɗi arda e ɗun. O wi'i jooni, ɓay wonaa yo ɓe wonu duubul ɗiɗi, jaddun wa salaasu shaqaa'iqi. Jaddun wa shaqiiqun wa shaqiiqatun. Ɗiɗo joyi. Si feƴƴi ɗo tun, hara ɓe yoni mislayn jadd. Si woni jaddun wa arba'a shaqaa'iq, hara ɓe woni duubul ɗiɗi makko. Si woni jaddun wa shaqiiqatun, wa shaqiiqun wa shaqiiqataani, ɗo kadi hara woni duubul ɗiɗi. Haray nafataa hande kadi. Ko bee ɓe wona hara kamɓe ashiqqa on, ɓe timma duubul ɗiɗi jaddu on. O wi'i ɗoo non, ɓay en wi'i no ara, e windoya ɗoo, jaddu wa shaqiiqatu. Ko ikhwa lil abi njelo waawata wonde ɗon, hara ɓe timmoyaali mislayil jaddu. O wi'i ɗon ko mbaadiiji joyi. Jaddun, shaqiiqatun, wa ukhtun li abi. Jaddun, shaqiiqatun, ukhtaani li abi. Jaddun, shaqiiqatun, akhun li abi. Jaddun, shaqiiqatun, thalathu shaqaa'iq, thalathu ikhwa li abi. Jaddun wa shaqiiqatun wa akhun wa ukhtun li abi. Ɗii ɗoo mbaadiiji joyi. En janngi ka si tawii ko shaqiiqataani woni ɗon. En janngi si ko shaqiiqun gooto woni ɗon. En janngi si ko shaqiiqun wa shaqiiqatun. En janngi si ko thalathu shaqaa'iq. Ɗii ɗoo waawata arde, ɗii ɗoo mbaadiiji joyi, tawa mo addaano nafa. En janngi majmuu ɗum ɗoo fof, en aroyi 68 on, ko si tawii hara gooto arda e maɓɓe joomiraaɓe geɓe ɓen. O wi'i ɗoo, hal yutasawwaru, enen, haqqille no ƴetta, no gasa, no gasa, an ya'khudha al ikhwatu li abin nde siɓɓe baaba ɓen, baaba gootooɓe mayɗo on, no waawi ka ɓe ƴetta goɗɗum, heɓa seeɗa e jawdi ndin, مع الأشقاء, wondude tawa neene gooto, baaba gooto ɓe no ton, في الصورة المعدة, e o mbaadi ɗoo, معدة, no gasa, no waawi wonde. Ko ɗum hannde darsu on ɗoo ɗaɓɓitanta en. أما إذا كان في الأشقاء ذكر, si tawii ka neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, gorko no nder ton, neene gooto, on baaba gooto ɓen heɓataa fuy. لا يتصور ɓe heɓa hay fus. Tawi tun ka neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, gorko no ton, ɓeeɗa ko yo muñño ɓe yaha. أو كانتا شقيقتين فأكثر. Maa ɗum ka neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, gorko alaa, kono kamɓe ɓen rewɓe banndiraaɓe mayɗo on, neene gooto, baaba gooto ɓe makko, hiɓe yoni ɗiɗo haa senngo dow ton. Ɗon kadi, baaba gooto ɓe memataa e huunde. فلا يتصور أن يبقى لهم شيء. Haqqille ƴettataa, imaginataako ka ɓe baaba gootooɓe ka luttana ɓe hay huunde. وإن كانت شقيقة واحدة. Si tawii non ka neene gooto, baaba gooto ɓe, ko woni ton ko sonnaajo gooto, شقيقة. Neene gooto, baaba gooto, mayɗo on ko debbo gooto pet, ko ɗum woodi. فلها إلى تمام النصف. Mo mari geɓal, o yeɗoto haa heɓa feccere jawdi. Toonin ton, debbo heɓataa ɓuri feccere jawdi. فإن بقي شيء, si tawii luttoyii ton goɗɗum ɓaawo feccere nden, فهو لولد الأب, ɗum ɗon haray ko ɓiɗɗo baaba on, maanaa baaba gooto on. ومن الصور التي يبقى فيها لولد الأب شيء الزيديات الأربع. No jeyaa e mbaadiiji ka tawata luttanay baaba gooto on goɗɗum, ɗii zeydiiji ɗoo nay. Ko fii honɗun ina زيديات؟ نسبة لزيد, ko askintinnugol e Zeyd. Ka Arab, sa wiide ko kaari jeyaaɗo nokku kaari, maa kaari mo kaari. Masalan, jeyaaɗo Gine, a faala wiide ko Gineyenjo. Ko honno addirta? Ko ya addu ya on nisba, inna غيني. Inna ko nisba e, masalan, سنة. Faala wiide oo ɗoo ko neɗɗo sunna, inna سني. Jooni, Zeyd. A faala wiide ko Zeydiyankoojo. Inna زيدي. Ɗum ɗoo fof, si tawii kalima on ko mo konnguɗi tati, haala alaa, ko non gerdetee. Amma si tawii woni wano konnguɗi nayi, tawoyi ko alif sakkitoyi, wano Faransa. Ka Arabu, ko Faransa wi'etee. Wi'ugol ko Faransiyankoojo, yalli ko فرنسي, itta alif on watta mo ya, kaa ko فرنساوي, kaa ko فرنسوي. Konnguɗi tati hakkunde ɓe Basara e ɓe Kuufa. Wonaa ɗum wonɗen e arde e muɗum. O Zeyd, inne زيدية. Ɓay ko mas'ala, مسألة زيدية. Wano wuuri, inna ko مسألة وورية. Sa faala ɓen non ko buy, inna ووريات. إذن زيدية، زيديات. Mas'alaaji zeydiyankooji. Askintinnugol ɗi e Zeydu, tawde ko kanko créé ɗi ɗoo. Aw ko kanko lolli, anndira tigi tigi waɗugol hallu ɗii ɗoo. Ɗii ɗoo ɗi nayi. Ɗii ɗoo nayi, si tawi e nder mas'ala senndugol jawdi mayɗo on, ɗii ɗoo yaltitoyi, goɗɗo e ɗii ɗoo yaltitoyi, kono o waɗiri wiiri ɗoo ni, ko non senndirtee. Ɗon, baaba gooto on wooday ko metti seeɗa, mettay kolli e jawdi baaba gooto maɓɓe. Fii kala neene gooto, baaba gooto no woodi, ɓay ko banndiraawo gooto debbo. Tayyib. لأنه الذي حكم فيها بذلك. Ko sabu ko kanko ɲaawi ndee ɲaawoore ɗoo e ɗii masalaaji ɗoo, ɗi inna awa ko zeydiyankooji dey. وهي, ɗin ɗon woni العشرية e العشرينية e مختصر زيد e التسعينية. Masalaaji nayi. No jeyaa e ko e mettuɗum faamude ka faraa'id ɗii ɗoo masalaaji. Ɗii ɗoo e munasakhat, e mirasul khunsa, e mirasul haml, no waɗi kuccu kacca seeɗa. العشرية, sappaɓoojo, yani mas'ala sappaɓoojo. وهي, on mas'ala ɗon sappaɓoojo on, hino calɗi makko on, maa bindeere makko on. جد وشقيقة وأخ لأب. Neɗɗo maaya, tawa ko o acci e ronooɓe ɓen, ko soro makko, e banndiraawo neene gooto, baaba gooto gooto, e baaba gooto makko gorko gooto. Ɓee ɗoo woni senndude jawdi ndin. فأصلها, lasli mas'ala on, من خمسة, ko e jowi, ko e fecce pecce jowi. عدد الرؤوس, limoore ko'e maɓɓe ɗen. Jaddu on ko ko'e ɗiɗi, أخ لأب ko'e ɗiɗi, أخت شقيقة hoore wootere. Ɗiɗi e ɗiɗi woni nayi, gootum watti jowi. وإنما نسبت إلى العشرة, anndu ko oo mas'ala askintinniraa e 10, لصحتها منها, ko sabu ko e 10 o sellata kanko. So ka jowiɗaa, fii kala ko ɗon won lasili on, kono haray virgule no woodi, haray fuuja no woodi. Fii yo fuuja on iwu ko bee wattee 10, ɗum wi'aama ko sappaɓoojo, maa ko mas'ala mo 10. ووجه صحتها من عشرة, yeeso sellugol mo e 10, yani ko dalil ko o selliri e 10 kon, e hino. أن للشقيقة النصف, wonde oo banndiraawo, neene gooto, baaba gooto faati ɗon, mo mari feccere jawdi. ولا نصف للخمسة صحيح. Feccere alanaa jowi hara no selli. Jowi feccetaako hara en wona pecce fotayɗe, hara gokkun muncitaaka. A ndaaray ko ɗiɗi e ɗiɗi e feccere gokkun. Ka bee ko ɗiɗi e feccere. O wi'i, فيضرب, piyee non, multiplier, مخرج النصف, yaltirgal feccere. Anndi e wi'ino nisf ko gootun dow, waɗee ciifol, waɗee ɗiɗi ley. Ley on, adadu leyjo on woni makhraj ka. On ɗon ɗiɗi multiplier, ɗum woni مخرج النصف اثنان, ɗum ɗon piyee في أصل المسألة خمسة, ka lasli mas'ala on le ko jowi, تبلغ عشرة, timmoya hewtoya 10. Ko honno o 10 heɓori? En wi'ino le ko jowi, ko e fecce pecce jowi. En wi'itoy kadi ko pecce 10. Ko en feccu pecce jowi tawɗen un fuuja waɗay. Jooni non, ɓay nisfu no woodi, ƴettayɗo feccere, makhraju nisfu on ko ɗiɗi, ƴetten ɗiɗi multiplier en e jowi. Si ɗiɗi multiplier ama e jowi, ko jelu yaltoyta? 10. Jooni, au lieu feccugol jawdi ndin pecce jowi, ko yo ndi fecce pecce 10 fotayɗe. Si ndi feccaama pecce 10, للجد خمساها. Soro on no mari jowaɓe ɗiɗi o 10. Jowaɓal 10 ko jelu? Jowaɓal 10. Han? Ko ɗiɗi. Ɓe maana 10 si feccaama, feccana, sendanaama jowi. Ko jelu yaltata? Ko ɗiɗi. Ɗum woni khumus on. O wi khumusa, ani khumusani. Jooni ko jowaɓe ɗiɗi. Ko nuunu on ittira khumsani, ko o ittira ko sabu idafa on. Khumusaha, jowaɓe ɗiɗi 10 on. Maana jowaɓal ko ɗiɗi, watta kadi ɗon jowaɓal ɗiɗi, ɗiɗi e ɗiɗi ko jelu? Nayi. O wi arba'atun ko nayi, woni jowaɓe ɗiɗi 10. Walil ukhti nisfuha, bandiraawo neene gooto, baaba gooto, on no mari feccere mun, yani feccere 10 on, ɗum woni khamsatun jowi ka. Soro on ƴetti nayi. Banndiraawo neene gooto, baaba gooto on ƴetti jowi. Ɗum ittaama e 10, jel luttata? Yabqa wahidun lil akhi li abi. Heddike gooto, ɗum ɗon ko baaba gooto on jeyi. Himo waɗi ɗo mbaadi makko on ɗo. Ngal ɗo wiyetee al ashriya. Al ishriniya, noogayoojo on. Nisbatan ila al ishrin, ko askintinna ko e 20. 20, wi'ugol noogayjo. Ishriniya, ishriniyun, si ko goru. Si ko deyun, ishriniyatun. Li sihhatiha minha, ko sabu on non o askintinna e makko, ko ɓay ko ɗon o sellata. Wa hiya, on masala ɗon woni, jaddu maayuɗo acci soro mum, wa shaqiqatun o acci kadi neene gooto, baaba gooto, banndiraawo, wa ukhtaani li abin mo acci kono banndiraaɓe ɗiɗo ɓe o yiidi baaba tun, ɓee ɗoo ne ronde. Fa asluha, lasli oo ɗoo masala, min khamsatin ko fayin ko e jowi, ko jowi duwa sendere, pecce jowi fotayɗe. Adadu ru'usi, embere ko'e ɗen. Jaddu on ko ko'e ɗiɗi mari ka. Shaqiqatun hoore wootere, woni tati. Ukhtaani li abin mo be banndiraaɓe ɓen ɗiɗo, baaba gooto ɓen mo be hoore, hoore. Ɗiɗi si wattaama e tati wona jowi. Kallati qabla, wano masala tiɗo oo ɗoo on non. Lil jaddi minha sahmaani bil muqasamati. Soro on no jogii ɗon geɓe ɗiɗi ka senndugol. Ɓay en wi'i mo mari ko'e ɗiɗi, jooni o jowi senndaama, soro on ƴettay ɗon ɗiɗi. Wa li shaqiqati nisful maali. O neene gooto, baaba gooto, banndiraawo mayɗo on, on no mari feccere jawdi. Wala nisfa sahihun lil khamsati. Jowi maraa feccere hara no selli. Fa yudrabu makhraju an nisfi ithnaani. Piyee non yaltirgal feccere nden, ɗun le ko ɗiɗi, ɗun non piyee honto? Min aslil mas'alati khamsatin, ka lasli mas'ala ɗun le ko jowi. Yahsulu asharatun, heɓoo kadi 10. Lil jaddi min asliha ithnaani, ani mo jogii khumsaha. Soro on no mari ka lasli makko ɗiɗi, fi isnayni piyaa ɗun e o ɗiɗi multiplier ɗo ka lasli mas'ala, bi arba'atin wonti nayi. Wa lil ukhti an nisfu khamsatun. Banndiraawo on no mari feccere 10 on, ɗun le ko jowi. Jowi makko on e nayi soro on hawtaama woni jelu? Jeenayi. Yabqa wahidun lil ukhtayni. Heddike gootun ɓe banndiraaɓe baaba gootooɓe ɗiɗo. Honno ɓe senndirta? Yani, yabqa wahidun lil ukhtayni li abin. Baynahuma munasafatan. Hakkunde maɓɓe senndugol e hakkunde. Munasafatan ko feccugol e hakkunde teri. Wala yanqasimu alayhima, na alayhinna, alayhima. Senndataako hoore maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Gootun feccataako, o téléphone ɗo kanko tun ya feccu mo e hakkunde. Jonna yimɓe ɗiɗo, mo ɓe naftorta feccere nden. Fa yudrabu adadu ru'usihima, ay ɗo addi hima, ɗo kadi ko alayhima nani. Piye limoore ko'e maɓɓe ɗen kamɓe ɗiɗo, isnani ɗum, isnayni ɗum le ko'e ɗiɗi, fi masahhil mas'alati, ka sellirde mas'ala, asharatin ɗum ko 10, yahsulu 20, heɓoto 20. Si ɗiɗi, 2 multiplié par 10, heɓe 2 fois 10, ko 20. Lil jaddi arba'atun fi isnayni bi thamaniyati. Soro on jooni no mari nayi mun on multiplié o ɗiɗi multiplié ka aslul masala wonta jeetati. Wa li shaqiqati khamsatun fi isnayn bi asharatin. Shaqiqa on no marno jowi, jooni yo multiplié e nder ɗiɗi wonta 10. Wa lil ukhtayni li abin wahidun fi isnayni bi isnayn. Baaba gootooɓe rewɓe ɓen ɗiɗo no marno gootun, kun multiplié e nder ɗiɗi, 1 fois 2 wona 2. Li kulli wahidin, li kulli wahidatin wahidun. Gooto maɓɓe kala hendo gootel. Wota ɓe sikku non mbuuɗi ɗin ɓeydi. Ko cewɗi ɓe jonna, kono ko wonno law kon ko ɗum woni haa jooni. Wa hadhihi suratuha. O wi, "Wa laka an taqula fi hadhihi." Ɗa waawi wi'ude kadi, autrement, e o mas'ala ɗo, innamo asluha min khamsatin. Fahin ko o wi'no to ko lasli mas'ala on ko jowi. على الرؤوس. للجد منها اثنان بالمقاسمة. Jaddu on no jogii ton ɗiɗi ka senndugol hakkunde makko e ɓeya. وللشقيقة نصف، اثنان ونصف. Neene gooto, baaba gooto on no mari feccere jowi. Feccere jowi ko ɗiɗi e feccere. يبقى نصف للأختين لأب. Jaddu on ƴetti اثنان. أخت لأب، أخت شقيقة ƴetti اثنان ونصف. Si ɗun ittaama e jowi ko jelu lutti? Yani أربع ونصف. Jelu lutti? Nus. On نصف للأختين لأب. Nden feccere ɗon ko banndiraaɓe ɓen, baaba gooto ɓen jeyi. لكل واحدة ربع. Nisf, si senndanaama, yani nisf senndanaama yimɓe ɗiɗo, mo ɓe ko rubu heɓata. Mo ɓe haray ko rubu mari. ومخرج الربع من أربعة. Yaltirgal nayi, yani ko rubu on o mari. مخرج ربع ko nayi. تضربه، يعني تضرب أربعة في أصل المسألة خمسة ب20، yaltana 20. Ko gootum rewɗaa ɗoo, rewɗaa ɗoo, kono ko gootum fottoto. Imma wi'a lasli masala on ko jowi. Senda, inna soro on no jogii nayi. Neene gooto, baaba gooto on, ani jooni ko aslu on ko jowi, kono jowi feccata ko e hakkunde. Jooni ƴetten makhraju nisfu on, multiplier en e jowi on, wonta 10. Si woni 10, soro on no jogii ɗon nayi. Se ko ɗiɗi multiplier e ɗiɗi woni nayi. Banndiraawo neene gooto, baaba gooto no jogii feccere mun, ɗun ko jowi. Jowi e nayi wona jeenayi. Luttii gootum. Gootum luttanii ɓe ɗiɗo. Senndantaako ɓe. Jooni ƴettu ko'e maɓɓe ɗen ɗiɗi multiplier e lasli masala, e masahul masala ɗun ko 10. Ɗiɗi multiplier ma 10 wonta 20. Jooni, yahii ɗoo, ko nii naɓirɗaa heɓiroyɗaa 20 on. No waawi rewraa nokku goo heɓaa 20 on. Honɗun woni ɗun? Lasli masalan ko jowi. On jowi honno ɓe woni senndirde? Soro on no jogii ɗiɗi bil muqasama. Banndiraawo neene gooto, baaba gooto no jogii feccere jowi. Feccere jowi ko ɗiɗi e feccere. Ɗiɗi e feccere, si wattaama e ɗiɗi, woni nayi e feccere. Nayi e feccere si ittaama e jowi, lutti feccere wootere. Nden feccere ɗon, ko honɓe jeyi nde? Ko banndiraaɓe ɓen ɗon ɗiɗo. Feccere, si sennditaama ɗiɗi, wonti jooni, maanaa ko konti jooni ko jooni 20 000 francs. Feccere mun ko jelu? Ko 10 000. On 10 000 ɗon, feccere mun ko jelu? 5 000. 5 000. O 20 000 wonnooɗo, on wonno maanaa waahid. Ko 5 000 jelu woni e makko? 5 000 ɗi nayi. Maanaa ko ɗon woni rubu on. Ɗon anndi jooni ƴettee ɗon 5 000 ɗon, o haray ko rubu o ƴetti. Ƴettuɗo 5 000 e nder 20 000 ko rubu o ƴetti. Jooni non on rubu mo goɗɗo e ɓee ɗoo rewɓe baaba gooto ɓe mari, on rubu makko, makhraji muɗum ko arba ka. Jooni ƴetten on arba ɗon makhraji on fii en heɓu addu sahih, ƴetten on makhraji arba multiplier en e khamsa, lasli masala on. 4 fois 5, 20. Ani oya rewi ɗo, o heɓoyi 20, oɗa rewi ɗo, ɓe heɓoyi 20. O ɓuran ma o, o wi. Ko ɗum o addi ɗo, haa gasi, alaa tampude yaltugol ko o wi ɗum ɗo. O wi, tati on, muktasaratu Zeydin. Muktasaratu Zeydin. Muktasara ko masala raɓɓinɗinaaɗo, yawno tawi no juuti ɗuyte haa ka hattata ɗon, wiyee ko muktasara. O muktasaratu Zeyd, ko honno on ardata? Ko si tawii mayɗo on ko acci ko ɓee ɗoo: um, jadd, shaqiqa, akhun wa ukhtun li abin. Mayɗo on ko acciri ɓaawo, mo acci yumma makko, mo acci soro makko, mo acci banndiraawo gooto, neene gooto, baaba gooto. Himo acci baaba gootooɓe ɗiɗo, oya ko gorko, oya ko debbo. Honno ɓe senndirta o e ndii jawdi ɗoo? Ko o laawol ka Zeydu walliri ɗoo, ko ɗoo rewetee. Summiyat bi dhalika, o inniraama ko muktasaru Zeyd, li anna tashihaha, sabu sellingol mo ngol, o sellugol netti, من 108, ko 108. باعتبار المقاسمة, si en taskike wonde haray o soro ko yo senndudu e banndiraaɓe ɓen e baaba gootooɓe ɓen, ɓaawo neene on ƴettii kun mun kun. Kono وتصح, himo sella, masala no sella, au lieu 108, himo selloya بالاختصار ka raɓɓinɗinnagol, من 54, himo ara wona 54. Au lieu, puisque 108, si taƴaama e hakkunde, ko jelu luttata? 54. Jooni non, himo waawi artude ɗon, ko ɗum ɓay himo waawi artude ɗon. Daa'iman ka faraa'id, si tawii limoore nden no waawi arde gaani ga sella, alaa ko juutinoytoo. Ko ɗum ka Rahbi o wi'i, "وإن تكن من أصلها تصح، فترك تطويل الحساب ربح." Jooni ɗa waawi waɗgol jowi senda, pecce jowi. Ɓe fof mo ɓe feccere mum yalta. Alaa ko waɗi ɗum pecce 10. Ko goonga ko ɗon kadi yaltoyay. No waawi waɗde kadi pecce 15, no waawi waɗde pecce 20, no waawi 25, no waawi 30, no waawi 35. Halumma jarra. Kono ƴettugol ka ɓuri fanɗude ɗon, ko ɗon ɓuri welde fii. Har ɗum naani nombre on. O wi, "كان أصلها", lasli masala on woniino, "من ستة", ko jeego. Lasli masala on, ka o maayi, o acci yumma makko, o acci soro makko, o acci banndiraawo neene gooto, baaba gooto, o acci baaba gootooɓe, gorko e debbo. Lasli on, masalan, ko sendete ko jeego. Sabu honɗum? Go'o, ɗiɗo, tato, nayo. Ɓeyde. Naam. O accaa ɓiɗɗo. Ihi. Yani kala ka neɗɗo maayi o accaali ɓiɗɗo, hara lasli jawdi makko ndi ko feccete ko pecce jeego. A ko fii on ɗum feccanaɗo pecce jeego. Naam. Naam. Fii soro on, kala ka neɗɗo maayi o acci soro, hara jawdi makko ndi ko pecce jeego ndi sendete. Naam. عدم فرع الوارث ووجود جمع من الإخوة. Mumtaz jiddan. Jooni ummu ari, no jeyaa ƴettooɓe jeegaɓal jawdi neene. Kono ko shartiiji ɗiɗi. Ko imma wujudu far'in waris, ma wujudu jam'in al ikhwa. Ɗo far'u waris alaa, kono jam'u min al ikhwa no woodi. Ina maana neene on ɗo o mara geɓal sina jeego. Jooni ɓay kanko happanaa jeego, be feccen jawdi taw pecce jeego, o hendo kun makko kun. Ko lutti kon non, ndaaren o soro e ɓee ɗoo siɓɓe mayɗo on ko honno ɓe gerdata. Jan ko ɗum waɗi, ɓay fardul ummi as-sudus, fa aslul masala min sitta. Tayyib. Lil ummi sudusun wahidun, sudusu gooto, ɗum ko gootal. Yabqa khamsatun alal jaddi wal ikhwati muqasamatan. Heddo jowi, ɗum woni hakkunde soro on e siɓɓe mayɗo on, ɓe fecca. Wa ru'usuhum sittatun la tanqasimu. Ko'e maɓɓe ɗen, ko ɗe jelu? Soro on no jogii ko'e ɗiɗi. Baaba gooto gorko no jogii ko'e ɗiɗi, woni jelu? Nayi. Banndiraawo neene gooto, baaba gooto on hoore wootere. Banndiraawo baaba gooto on hoore wootere, woni jelu? Jeego. Jowi no sendanoo jeego? O'o. Si tawii ari tabaayun hakkunde as-siham war ru'us, ko honno watten? En janngino to ka tashih wa ta'sil. Si ari hakkunde geɓe ɗen, nombre geɓe ɗen e nombre ko'e geɓotooɓe ɓen, si tabaayun woni hakkunde muɗum, ko yen tabintin ko'e ɗen fow taw waɗen ɗe ɓaawo. Ƴetten ɗen ko'e multiplier ka lasli mas'ala. Haray ko yalta ɗon ko ɗum woni masahhul mas'ala. Idan ƴetten ko'e ɗen jeego multiplier e aslu mas'ala. Aslu mas'ala ko jelu? Aslu mas'ala ko jelu? Sitta. Sitta fi sitta. 6 في 6. 6 fois 6. 36. Ok. طيب. O wi'i, "ورؤوسهم ستة لا تنقسم. فيضرب عدد الرؤوس ستة في أصل المسألة ستة، تبلغ 36. للأم من أصلها واحد في ستة بستة." Neene no marno gootum. Jooni anndi, ɗo ɓe waɗen ka table onon, sina ɗum marsata. Ko ñorto. En jogii akhun li abin. En jogii ukhtun li abin. Na ɗum marɗen? Jooni arde tawɗen oɗo no jogii sudus. Li wujudi jam'in min al ikhwa. O ko e ikhwa jeya, o ko e ikhwa jeya, o ko e ikhwa jeya. Tayyib. En jogii jaddu. Jooni, ɓee ɗoo, no ɓe woniri ni, ko muqasama. Ko senndooɓe ko lutti ko. Ɓe oɗo ko yeɗotooɗo. Makhraj sahibil fard ko ɗum woni aslu masala on. Idan masala on min sitta. Sa? Ummo on no jogii gootel e o sitta ka, sudusu on, waahid. Lutti jelu? Khamsa. O khamsa ɗo, ko kamɓe ɗo jeyi mo. Ndaaren ko ɓe, ko e jelu? Ɗiɗi. Go'o woni jelu? Tati. Ɗiɗi woni jelu? Jowi. Gooto woni jeego. A, ɓay ko wi'ɗen ɗo, ɗo ɗiɗi, ɗo ɗiɗi, pise ɓee ɗo ko worɓe, ɓee ɗo ko rewɓe. Gorko ɗo no mari ko e ɗiɗi, o no mari ko e ɗiɗi, woni ko e nayi, o hoore wootere, o hoore wootere, woni jeego. Jooni non, tabintinen o jeego ɗo. Nde en ɓay en tawi o jowi e o ɗe ko e ɗo jeego, ko tabayunun hakkunde mun, en tabintinnay ko eɗen fof winde nde ɓaawo ga. Ɗum ɗo ko muhimmu jiddan fi tashih. Jooni non o jeego ɗo ko honɗum watten mo? Ko yen ƴettu mo adden mo ka lasli mas'ala, multiplier mo ɗon. Multiplier o jeego e aslu mas'ala on jeego. Kala adadu wonnooɗo ɗo, woni ko 10, woni ko 20, woni ko 1000, kono ko eɗen e multiplier ɗon fii ten ko jelu o mari ɗo. Puisque o nombre ɗo e o nombre ɗo no seedi. Hari ko kaaki jeego, 20 000, 20 000. Ɗi wattaama 5 000, 5 000. Ko kaaki jelu wonata ɗon? Kaaki buy. Ah, hari ɗon ka wonno 20 000, 20 000, o ƴetti kaakol gootol. Ɗi seet wattaama non seet ma 1000 francs, 1000 francs. Est-ce que kadi ko kaakol gootol o ƴettata ɗo? Kadi woni 1000 francs, 1000 francs ji ɗi woni ɗo 36. O, way. Kono ko honno anndirten ko jelu o ɗo ƴettugol ɗo? Ko o adadu ru'us en multiplier e geɓal makko ngal ɗo. Ko ɗum yalti o, ko ɗum winndeten ɗo, hara ko ɗum o duwa hendaade ɗo. Jooni ko 6 fois 1, 6 ka. Jooni ko kaaki jeego o jonnete, au lieu kaakol gootol. Kono ko ko ngol kaakol ɗo gootol fotaynoo kon, ko ɗum ɗi jeego fotata. Ɓee ɗo kadi ko non en wi'ay kadi fahin 6 fois 5 égale combien? Ɗo, ko honno ɓe senndirta mo? Jooni, o shaqiiqa, o no duwa heɓude feccere jawdi. Ɓe kafirogo ɓe mo bee ko jowi. Kanko non ko e ɗiɗi o mari. Wontana mo jelu? 10. Jooni waɗanee mo ɗo taw 10 taw haa annden ko honɗum haani. E on ɗon 30, feccere makko ko jelu? 15. O ko feccere duwa henndaade. Kanko feccere jawdi ndin fof, 36, feccere mum ko jelu? 18. Sikki dey ko ɗum ɗo o duwa henndaade taw. Jooni ndaare, haa annden honto ko Ala pooɗiroy. O 10. 16. E 18 si hawtaama wona jelu? 18, 16. 49. Si ittaama e nder 36, lutta jelu? Lutta ɗiɗi. Ɗiɗi. Hakkunde ɓee ɗoo. O ɗiɗi ɗoo. No waawi sennaaɗe ɓe, koye maɓɓe ɗen ko ɗe jelu? Koye maɓɓe ɗen ko ɗe tati. Hakkunde tati e ɗiɗi, ko woni hakkunde mun ko honɗun? Attabayun. Jooni ɗoo gasataa ko senndiraade nii. Jooni, ƴetten o, multiplier en e masahul masala on ɗoo kadi, ndaaren ko jelu yaltata. 3 fois 6, 18. Waɗe 8 ton, accen gootun kun. 3 fois 3, 9. E 1, wona 10. Jooni non, fii anndugol ɗoo kadi mo bee ko jelu heɓata ɗoo, ɓay kadi fahin en munciti, au lieu 36 en munciti, en waɗi 800. Ɗoo kadi ko bee ɓeydanooɓe geɓe ɗen ga. Ƴetten 3 fois 6, 18. 3 fois 10, 30. 3 fois 18, 54. Itamattu ala ma qultahu. 3 fois 2, 6. Divisé par 3, 2. Oɗon ƴetta 2, oɗo multiplié 2 on ɗiɗi, o ƴetta 4. Ɗo, ɗen waawi senndinde ni jonnen ɓe fanken. Kono, hiɗen waawi ɗo kun bee no waawi feccaade hakkunde. Arta ka bee feccere mum. Ɓay haray ko ɗon nombre on ɓuri fanɗude, jonne ɓe nombre ɓurɗo fanɗude, tawa qiima on no ɗuuɗi. E ɗi jonne ɓe kaaki, ani jooni, a jonnugol goɗɗo 100 dollars, a jonnugol mo ɗo embere 100 dollars on e franc guinéen, ko honɗum ɓuri welde marde? Jooni, innen, aren ka muktasar ɗo, innen, 18 divisé par 2, 9. 30 divisé par 2, 15. 54 divisé par 2, hein? 27. 4 divisé par 2, 2. 2 divisé par 2, 1. Masala on artoyi 54. Ɗum, ay en raɓɓiɗi ɗin addii mo ɗo, ko ɗum wi'ani muktasar. Sinaa en accay mo ɗo tun. Kono ko ɓuri moƴƴude, a raɓɓinɗinen ɗo, fanɗinen nombre on, qiima on ɗuuɗa. No ɓuri nombre uji ɗuuɗugol tawa qiima on ɗuuɗa. Ani a jonnugol on tigi 5000, 5000 ji, si no newi, no ɓuri jonnugol 1000 francs, 1000 francs ji. Anndi o en jonnu 5000, 5000, haa ɗo ko 1000 francs, 1000 francs. Kono fof kadi no waawi wonde. Ani 5000 mo 1000 francs kaaki jowi, e 5000 mo kaakol gootol, ko ɗum ɗa golli, ko ɗum ɗa gollay. Kono fii raɓɓininagol e mankugol, hara goɗɗo yi'aali, so ɓe yi'aali ɓe ɗumanni, hara jonnugol mo kaakol gootol ngol ko ɗum ɓuri. Ɗum wiyetee muktasar, oɗon muktasar Zeydi. E oɗo ko e Zeydiya al jeelabo, salisa. No woodi ko fittirte, addana en kum ɗa. Jooni lutti at-tis'iniya. Taban naane en ka, taw ka ashriya, en wiino ko jaddun, shaqiqatun, e honɗum? Akhun li abin. E wiino ɗo, aslu masala on, o anndi ɗo jooni taw jon geɓal alaa ga. Jooni ko ɓe senndu. O anndi toujours si tawii en wi'i siɓɓe ɓen ɓe ɗuuɗaa, ɓe yonaali e mislay jadd haa yeeso, ko ɓuri moƴƴande mo ko ɓe senndu. Jooni ɓe waɗi ɗo muqasama. So tawi ko ɓe senndu, ko ko'e ɗen wonɗen e ndaarude. O no jogii ko'e ɗiɗi, o no jogii ko'e ɗiɗi, woni jelu? Nayi. E hoore wootere woni jelu? Jowi. Laslul masala on ko jowi. O no jogii e nder jowi on ɗiɗi. Ɗiɗi. Jooni, o no jogii feccere. O no mari feccere, nis. Kono feccere alaa, jowi feccata ko e hakkunde, tawa luttaali hay huunde. Jooni, o makhraju nis, multiplier mo e nder aslu masala on, wi'en 2 fois 5, 10. Jooni non, oo ɗoo, o isnayn en multiplier mo e oo ɗoo kadi wona 2 fois 2, wona 4. Jooni o no jogii nis, nis, 10, 5. Hiɓɓindiren ɗii ɗoo, itten e 10 on, lutta wahid. Woni 9, lutti wahid. Oo ɗoo woni al ashriya. Ishriniya on no ɓattii ɗoo haa ko yaa waɗu oo ɗoo haa gayna watta ɗoo ukhtu. Ala, ko ukhtaani. Ko yaa waɗu, waɗa ukhtu, ukhtu li abin, ukhtu li abin. Ko nafsu muuɗum ko khamsa. O no jogii o isnayn. O no jogii nis. Ɓee ɗoo ɗiɗo, jooni ƴetten ɓee ɗoo ɗiɗo, jooni luttanii ɓe oo ɗoo. O ƴettii nisfu mun on e nder khamsa, en waɗoyi masahhu makko on ashara. En jonni oo ɗoo arba, en jonni oo ɗoo khamsa. En hawti woni tisa, lutti gootum, kun ɗoo woni hakkunde maɓɓe senndataako. Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗiɗi, ƴetten oo ɗoo multiplier e oo masahul masala on ɗoo, wonta 20, ƴetten mo multiplier e oo ɗoo wona thamaniya, multiplier mo e oo ɗoo wona ashara, multiplier mo e oo ɗoo wona isnayni, gooto kala ƴetta gootum gootum. Oo ɗoo woni ishriniya. Oya woni ashriya. Mo sakkitirinɗaa naane on woni mukhtasartu Zeydi. Luttani en honɗum? Ayna. Luttani en gooto woni tis'iniya. Tis'iniya, sina mi faayi ko ummu, jaddu, shaqiqa, akhun, akhawani wa ukhtu. Akhun, akhun fawqa li abin. Akhun, akhun, ukhtun. Kullum li ab. Ka. Tayyib. Ɗo aslu masala min kam. Asluha min sitta, fahi. Lil um sudus. Si en ƴetti jooni wonde ɓee ɗoo, hino akh, akh, ukhtu. Hino kadi ukhtu shaqiqa. Ɓee no ɓuri mislayil jadd. Ɗoo jaddu jaɓataa ɓe senda. Moƴƴanaa mo. Ɓe ɗuuɗi. Ɗoo o innay mi ƴettay sulusul baaqi. Al jaddu lahu sulus al baaqi, sulus ba. Min al an, jooni, en jogii salaasa, en jogii sitta. Ɗoo on wiyata ko tadaakhul. Sen faala, ƴetten, oo ɗoo ƴetta waahid. O ƴetta sulusu baaqi. Yani so o ƴetti waahid, lutti jelu, lutti jowi. Sulusu jowi, ala. Hara fuuja waɗaali ka. Jooni sulusu woni ko sulusul baaqi, woni ko sulusu tun, makhraj mun on ko jelu. Makhraju sulusi ko jelu. Salaasa. Jooni ƴetten o salaasa ɗo, multiplier e o ɗo sitta, wona kam? 18. Jooni o multiplier o ɗo henda o salaasa. Si o hendike salaasa, itten o salaasa e nder o 18 ko jel lutti. Ɓay ko tataɓal ko lutti kon o ɗo mari. Ɓe annden taw ko jel lutti. Ɓe neene on ƴetta geɓal mun ngal. Tati si ittaama e nder 18, lutta jelu? 15. Jooni ko tataɓal ɗun ɗon non, soro on faalaa hendaade, o sortondira e ɓe pese ɓe ɗuuɗi. Si ɓe sendi moƴƴantaa mo, o heɓay ko fanɗi. Idan, tataɓal ko lutti kon, ko jowi, hamsa. Lutti jelu? Tawi. O no mari nis. Obligatoire to nis. Nis jawdi ndin fof. Nis 18 ko jelu? Tisa. Hiɓɓindiren ɗo. Salaasa, hamsa, kam? Samaniya. Samaniya zaid tisa kam? 17. Min 18 yabqa kam? Wahid. Wahid luttani ɓee ɗo. Ko e jelu ni? Ɗiɗi, nayi, jowi. Ko e jowi ka? Hamsa. Jowi e gootun ko tabayunun hakkunde muɗum. Nusbitu ru'usa kullaha wa nadribuha fi asli mas'ala. Haa jooni, nadribu adda ru'us al munkasirati alayhim sihamuha fi asli mas'ala. Hamsa fi 5 fois 8, 40. Hein? 5 fois 8, 40. Sifr, maana arba. 5 fois 1, 5, plus 4, 9. Ni tisiin. Jooni non, o e multiplier mo e ɗum ɗo fof kadi. Wiyen 5 fois 3, 15. 5 fois 5, 25. 5 fois 9, 45. 5 fois 1, 5. Divisé par 5, 1. Oɗo ƴetta 1 mum on, oɗo ƴetta 2, o ƴetta 2. Afan ko ga windete. 2, 2, 1. Oɗo wiyete at-tis'iniya. Ɗiɗo woni az-zaydiyat al arba. Ɗiɗo ni watte ikhtibar goy. Sta'iddun? May? Idan ɗum ɗo telen ka babul jaddi wal ikhwa. En gayni di. Si tawi woni ko lutti kon, no ɓuri rubu jawdi ndi. Tawi neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on ko debbo gooto. Ɗo haray baaba gooto ɓen yetti Allah. Wooday ko ɓe heɓi. Amma si tawi e neene gooto, baaba gooto ɓe gorko no ton, hay si ko gooto, ɓeeɗa heɓata fes. Maa ko rewɓe ɗiɗo, shaqiqataani, ɓeeɗa heɓata fes. Maa tawa ko lutti kon, aqallu min arrubu'i, ɗon kadi ɓe heɓata fes. En faami ɗum ɗo? Aywa. Bon, anndugol, faala yiltoɗen fii anndugol ko honto wi'etee ɓe woni mislay aljadd, ma o misla aljadd, ma aqal, ma akthar. Si en ƴetti jaddun, akh, akh. Ɗo ko mislay jadd, ko ɓe duubul makko laawi ɗiɗi. Si en ƴetti jaddun, akhun, ukhtu, ukhtu. Ɗo e ɗo no fota. Ko mislay jadd. Puisque ɓee ɗoo ɗiɗo ko konti gorko gooto, gorko gooto e gorko, tawti jaddu on woni mislay jadd. Jaddun, ukhtu, ukhtu, ukhtu. أخت. جد أربع أخوات. Ɓee ɗoo ko مثلي الجد, no fota ter, ɗoo e ɗoo e ɗoo no fota. Ko ɓe duubul ɗiɗi soro. Ko ɗun ɗoo tun non arata, ɗii ɗoo mbaadiiji tati tun arata tawa ko ɓe duubul ɗiɗi. Juste ɓuraa jaasa jaddu on. Si ɗuytike ɗoo ko fanɗi woo, haray ɓe inna أقل من مثلي الجد. Si feƴƴii ɗoo, woni أكثر من مثلي الجد. Si ko ɗii ɗoo, tawi jon geɓal alaa, ɗoo no fotana jaddu on o hendagol sulusul maali e o seddugol e maɓɓe. Wi'en jawdi ndin ko ndi 3 millions. Mayɗo on, ko o acci ko rona mo, ko soro makko e neene gooto, baaba gooto ɓe makko ɗiɗo worɓe. Si ɓe ari ɓe innay mawɓe, si on faalaa men ittana on geɓal, tataɓal jawdi ndin, tataɓal 3 millions ko jelu? 1 million, ƴette 1 million. Maa si on faalaa jooni awa kafen senden. Jooni senden hakkunde men en tato, 3 millions sendanaama ɗoo non mangu mangu alaa, ko yen sendu foten. 3 millions divisé par 3. O ɓe ko 1 million ka? Ok. Ɗoo jilɓa. Sen arii ɗoo, hino soro on, hino neene gooto, baaba gooto, gorko mayɗo on, hino banndiraaɓe mayɗo on ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto. Ɗoo kadi ko gootum. Imma ɓe inna mawɓe men ittanii on tataɓal jawdi ndin, ɗun ko 1 million on. Maa jooni awa senden, sen senday, konten ko'e maɓɓe ɗen. Ɗoo en kontay ko'e ɗiɗi. Ɗoo ko'e ɗiɗi woni jelu? Nayi. Ɗoo ko hoore, ɗoo hoore. Woni jeego. 3 millions jooni divisé par 6. 500. Ɓee ɗoo mo ɓe hen ɗoo 500, 500. Ɓee ɗoo 500 laawi ɗiɗi. Ko honto yaltoyi? Fahin ko 1 million. Yani jaddu on ƴetti 500 laawi ɗiɗi. Fahin o arti ka 1 million. Ko gootum. Ɗoo, si o innama yo, ay min ittane lan ɗon geɓal an ngal, geɓal makko ngal ko tataɓal jawdi, ko ɗon hatti. Tataɓal 3 millions ko 1 million. Si ɓe sendu, en wi'ay kanko ko e ɗiɗi. Tawti ko e ɗe nayi ɗoo, woni jelu? Ko e jeego. Ko 3 millions divisé par 6, 500. Kanko o hendo 500 ji ɗiɗi, woni 1 million, ɓe hendo mo ɓe 500, 500. Ko gootum. Jooni non si innama أقل, ɓay ko woni ɗoo wi أقل من مثلي الجد, ko on tumaati tawata ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe no hatonjini e baaba gooto ɓen fii lorrugol o. C'est d'ailleurs si tawi ko ɗun ɗoo ɓe woni, hara ko مثلي الجد. Ay, yani, si ko مثلي الجد, hiɓe, si ɓe addoyi goɗɗo goo, hiɓe waawi, si ɓe addi goɗɗo goo, ɓe ni ɓe ɓeyday, ɓe lorra mo. O inna no, no, no. Jooni, on tigi maaya, o acca soro makko. Neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe ɗiɗo, e baaba gooto, gorko gooto. Jooni, si oo ɗoo baaba gooto, ɓe neene gooto, baaba gooto makko ɓen ɓe faalaama, ɓe inna jooni, accee lorren oo kikalaajo. Nodden baaba gooto men on, aren watten e men. Jooni wona enen ko en tato, watto e makko wona ɓe nayo. Jooni ko 3 millions, si tawino ko enen tato, enen ɗoo tun ɗiɗo, watti e makko woni tato, senduɗen mo ɓe ko 1 million, 1 million. Kono si en addoy oo ɗaa en watti e meɗen, woni jooni ko nayo wona senndude 1 million, e 3 millions, mo ɓe heɓata 1 million, 1 million. Jooni haray no gasa ko 700 000, 700 000 o heɓata. Ko ɗi luttuɗi ɗon sende ɗi hakkunde men. Ɓe adda, ɓe watta e maɓɓe, ɓe nawa mawɓe. Ɓee ɗoo, oo ɗoo ko men baaba gooto, men faala yo wattugol e amen. O inna no. Ko sey mo suɓina. So o ndaari o tawi ko senndugol ngol ɓuri moƴƴande mo, o inna sennden. So o tawi ko yeɗagol sulusul maali on ɓuri moƴƴande mo, o inna ko jonne lan sulusul maali an on mi yaha. O inna, op, min e ente min senndata sulusul maali on. O ƴetta 1 million makko on o yaha. Jooni ko 2 millions lutti hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɓe jonnata o yaha hunde nafaali. Kono si tawi ɓe timmaano ɗum, jooni si ko oo ɗoo, ka wonta hara no manki, innen jaddun akh. O timmaali mislayhi. Innen jaddun ukhtun. Shaqiqa. Timmaali mislayhi. Jaddun, akhun, ukhtun. Timmaali mislayhi. Jaddun, ukhtun, ukhtun. Timmaali mislayhi ka. Haa jooni. Jaddun, ukhtun, ukhtun, ukhtun. Tati. Timmaali mislayhi. Lutti. Voilà. Jaddun, akhun, ukhtun. Timmaali mislayhi. Ko jelu ni? Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego. Est-ce que fillitaaka ɗon? Ay, jaddun akhun. Jaddun ukhtun. Jaddun akhun wa ukhtun. Jaddun ukhtaani. Jaddun salaasa akhawaat. Wala oɗo ko fillitaaɗo, oɗo tawaaka. Jaddun akhun ukhtun, akhun ukhtun. Jaka o fillitaama. Ko jowi, suuraaji jowi. Jaddun akhun, go'o. Jaddun ukhtun, ɗiɗi. Jaddun akhun ukhtun, tati. Jaddun ukhtaani, nayi. Jaddun salaasa akhawaat, jowi. Ko ɗii ɗoo wonata hara ɓe timmaali mislayil jadd. Ɗii ɗoo tun. Si ɓeydike ɗoo ko fanɗi o, haray woni mislayil jadd. Maa no waawi wonde dow tun. Jooni non ɗii ɗoo, ɗoo, an ɗon ɗoo fof, akh e ukhtu ɗoo fof ko shaqiq woni ko faandaa. Si tawii ko ɗii ɗoo mbaadiiji ari, ɗoo ashiqqa on no waawi wallitorde, no waawi wallitorde al ikhwa lil ab, fii yo ɓe lorru soro on. Jooni ko 3 millions woodunoo. Oo ɗoo akh, o arii ko kanko tun woni shaqiq. Kono ikhwa li abin no woodi ton, ɓe ɗiɗo. O inna ɓe, "Aree ɗoo, mi yeeto on goɗɗum." Suwaa ko ɓe ɗiɗo, inne ma, ko ɓe ɗiɗo maa gooto, gooto, "Arii ɗoo, mi yeeto ma goɗɗum, arii ɗoo. Jawdi koto men ndi no senndeede. Menen ko men neene gooto, baaba gooto, an ko on baaba gooto tun, kono ɓay en fof ko gooto jibini en. Ar ɗoo, wallindiren ɗoo. Enen e soro men ɗoo, sennde." Ɓe ɓatto 3 millions on, no fota si tawii ɓe yeɗii mo sulusul maali, maa si ɓe senndi. Ɓe sennda, mo ɓe ƴetta 1 million. Kamɓe tato. Soro on yaha. O akh shaqiq ɗoo o inna, "Arii ga, arii ga, koto, ma gore, ma miñan. Ɗa anndi an e o mayɗo ko on baaba gooto tun. Ɗa anndi min ko men neene gooto, baaba gooto ka. Ɗa anndi si tawii soro men alaano ɗoo, a ɓattotonoo ko ɗoo ka. Soro men yahi addii ɗoo, o jatta." O ƴetta 1 million, o watta o 1 million makko woni 2 millions. Wallitike mo ka. Si ko kamɓe tun sendunoo, mo ɓe ko 1 million 500. Ko ɗum wiyetee mo adda. Ɗoo, jadd ukhtu. Oɗo ukhtu shaqiqa, si tawii o addoyii woɓɓe, kono ɗoo non, si tawii luttoyii, ɓen ɗon ɓe heɓay. E on mbaadi ɗoo, ko ɗoo won jannguɗen zeydiyaatiji ɗin. Kono si ko ɗoo jooni, jaddun, akhun, ukhtun. Ɗoo fii yo ɓe timmu mislayil jadd, ko yo ukhtu gooto artu ɗoo. Hiɓe waawi addoygol ukhtu, ɓe inna arii ga, o ara, o tawta ɓe ɗon ukhtu li abin. O tawta ɓe ɗon, ɓe senda. Jooni woni konti ko ɓe tato. Jooni ɓe senda, oo ɗoo ko hoore, ko'e ɗiɗi, oo ko'e ɗiɗi, oo hoore woni nayi, e woni jowi, oya addaaɗo wona jeego, ɓe senda 3 millions on pecce jeego. Oo ɗoo ƴetta pecce ɗiɗi, maanaa 1 million. Oo ɗoo ƴetta kañum kadi pecce ɗiɗi, 1 million. O ƴettoya ɗon feccere wootere, 500 000. Lutta oya 500 000 mo baaba gooto maɓɓe on ƴetti on. Si soro maɓɓe yahi, ɓe jatta ɗum ɗon, kamɓe ɗiɗo ɓe senda hakkunde maɓɓe, li zakari mislu hazzil unsayayni. Ɓe naftori. O, kañum e o, ko mbaadi wootiri. Salaasa akhawaat e akhun e ukht, ko no fota ter. Ka, ɓay ɓee ɗoo ɗiɗo ko konti akh. konti oo ɗoo, oo ɗoo konti oo ɗoo. Mafhum? Heddii ko ɗoo, ɓee ɗoo ɗiɗo, akhun e ukhtu ukht, ɓe waawi addoyde imma ukhtaani li abin, ma akhun li abin. Ɓe adda ɓe watta e maɓɓe, ɓe senda. Ɗoo si ko kamɓe tun sendi ɗoo, si ɓe sendi ɗoo 3 millions o, o hendoto jelu? O jaɓataa ɗum. Ko yo ɓe sendu. O ɗoo ko ɓuri moƴƴande ɓe ko ɓe sendu. Jooni, ndaaree ko'e ɗen. Kanko ko'e ɗiɗi. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko'e ɗiɗi. Woni ko'e nayi. Jooni ko 3 millions divisé par 4. Jelu yaltata ɗon? 750. Kanko himo mari 750 laawi ɗiɗi. Ɓee ɗoo no jogii 750, mo bee 750, oɗo 750, 1 million 500. Jooni non, au lieu kanko heɓugol, o heɓugol 1 million 500, ɓee ɗoo hiɓe anndi ɓe mari baaba gootooɓe, ɓe noddoya gorko baaba gootoojo maɓɓe, ɓe bakindira e maɓɓe. Jooni konti, jooni ko tato. Ɓay kamɓe ɗiɗo ɗiɗi konti goɗɗo. E akhun li abin on woni goɗɗo e oɗo. Jooni ko 3 millions sen divisé par 3. Ɓinnen divisé par 6. O ƴetta pecce ɗiɗi ɗon, 500 ji ɗiɗi wona 1 million. Ɓe ƴetta mo ɓe 500, 500. Oya baaba gooto maɓɓe ƴetta 1 million. Si soro maɓɓe yahi, ɓe jatta on 1 million e juuɗe baaba gooto on, ɓe senda kamɓe ɗiɗo hakkunde maɓɓe, mo ɓe 500 000, 500 000. Mo ɓe heɓi 1 million, 1 million, soro on heɓi 1 million. Sabu o ɗa nafii ɓe. Si o alaano ɗon, haray no marsaali. Ko ɗum wiyetee almu'adda. En janngi suwaruuji ɗin ko honno ɗi ardata. Faamike haa ɗo seeɗa? Tayyib. Addu ɗo waɗa ikhtibar ɗo seeɗa ko feƴƴa kon. O tashih. Hajbu no jogii ishkal. Mata rajulun wa taraka zawjatan wa ibnan wa umman wa akhan shaqiqan wa jaddatan. Maana zawja, um, ibn, akh shaqiq, jadda. Ko honno ɓee ɗoo ronirta? Inde mo acci 100 millions. Honno ɓee ɗoo ronirta? Ko adii taw, khutwa arano on. Sa yeetaama goɗɗo maayi, lanndo mo ko homɓe o acci. Sa woranaama ɓen ɗon, ndaari si ɓe fof ronay. No waawi taw naa ɓe fof o rono wonɗoɓe. Mo acci neene gooto e on no yawto. Adda taw siɓɓe fof naada ɓe nder chambre. An ko honno waadu ɗon? Min ko ben an. An won ɗon. An kadi ko honno waadu ɗon? Ko moodi an. An won ɗon. Honno waadu ɗon? Ko ɓiɗɗo an. Woni ɗon. Honno waadu ɗon? Ko neene gooto, baaba gooto an. Ah, ɓiɗɗo no ɗa. E onon acci hakke wonon yaasi. Onon kadi ko honno waadu ɗon? Min ko mi bappa makko. Ɓiɗɗo no ga. Awa non kadi acci hakke wonno men yaasi to. Ko ɗum wiyetee as-sabru wa taqsim. Suɓa taw annda ko ɓee ɗoo gasta ronde. Luttuɓen fof yaltinaaɓe. Jooni non ɓe gasooɓe ronde ɗon. Ndaaraaɓe non. Est-ce que no woodi toɗɗanaaɗo geɓal ga? Saahibu fardi. No gasa tawa ɓe fof alaa toɗɗanaaɗo ton geɓal. Si tawi alaa to, ñaani a tawi ko ɓiɓɓe worɓe tun e ɓiɓɓe rewɓe. O accaa neene, o accaa baaba, o accaa ɓeyngu. O accaa pati. Ko ɓe ɓiɓɓe worɓe, ɓiɓɓe rewɓe tun. Mo ɗum non ɓiɓɓe worɓe njeego, ɓiɓɓe rewɓe njeetato. E misal. Ɓee ɗoo alaa marɗo geɓal toɗɗaangal. Si alaa geɓal toɗɗaangal, ko yaa limu ko'e maɓɓe ɗen. Honno limirta? Gorko ko yaa kontan mo ɗiɗi. Inna onon ɓiɓɓe worɓe ɓen ko on njeego, maana ɗon ko 12. Ɓiɓɓe rewɓe ɓen onon ko on njeetato, ɗon ko ko'e jeetati. Ko'e 12 wattama e ko'e jeetati woni ko'e 20. Idan annda jawdi ndin ko ndi feccete ko pecce 20 fotayɗe. Ɓiɗɗo debbo ƴetta gooto, ɓiɗɗo gorko ƴetta ɗiɗi. A'a, no waawi tawya e nde tawa ɓe fof ko joom farillaaji. Tawa hino ɓiɗɗo debbo e hino neene. Hino ɓiɗɗo debbo, masalan, hino neene. E jooni, ɓee ɗoo, neene on ko jeegaɓal mari, ɓiɗɗo debbo on ko feccere mari. Alaa goɗɗo goronoowo sinaa ɓee ɗoo. Ɗoo ɗe anndi, masalan, aray wonde raddu. A waɗay mo pecce jeego taho, jonna neene on gootum, jonna ɓiɗɗo debbo on tati. Luttay ɗiɗi. Luttay ɗiɗi. Yani, tati e gootum woni nayi. Nayi si ittaama jeego, lutta ɗiɗi. Ɗin ɗiɗi kadi ɗi yiltanee ɓe kadi fay. Jooni no wi'a awa, ko 6 millions a sendi, 6 millions on, neene no jogii jeegaɓal, ɗum ko 1 million. Jiwo on no jogii feccere, feccere 6 millions ko 3 millions. A jonni o 1 million, a jonni o 3 millions, woni 4 millions, heddi ko 2 millions. Jooni honno watta? Ɗum wiyetee radd. Jooni, au lieu a senndugo 6 millions on pecce jeego, senndu mo pecce nayi. Yani 6 millions divisé par 6, par 4, pardon. Ko yalti ɗon kon gootun kon ƴetta jonna neene on, ko lutti kon jonna jiwo on. No waawi tawa no ton toɗɗanaaɓe geɓe, no ton aasibotooɓe. Si tawii toɗɗanaaɗo geɓal on ko gootal, gooto, haray lasli mas'ala on, maanaa pecce ko senndetee kon, ko makhraj on ɗon. Jooni tawa hino ɓiɓɓe worɓe nayo, hino ɓiɓɓe rewɓe nayo, e hino neene. Ko ɗum ɗo o acci. Jooni ɗo ko mari ko yeɗotoowo ko neene on. Geɓal makko ngal ko jeegaɓal. Jooni senndu jawdi ndin fof pecce jeego fotayɗe. Ƴetta gokku ngo jonna neene. Lutti pecce jowi. Ɗee ɗoo jooni ko hakkunde ɓiɓɓe worɓe ɓen, ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Ɓiɓɓe worɓe ɓen ko nayo, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko ɓe nayo. Ɗum ko hawrata ko 12. Ɓay ɓiɓɓe worɓe ɓen ko'e ɗen nayi ko ko'e jeetati. Ɓee ɗaa nayi kadi, nayi wattaama jeetati no 12. Ɗen pecce jowi, fahin muncude ɗe feccaa pecce 12. Peccun gootun bee jonnaa ɗon debbo, ƴettaa ɗiɗo jonnaa gorko. A faami? Idan, ko yaa anndu tawa hino ɗo en heɓii ɗo, en wi'aama jooni goɗɗo maayi, o acci sonnaajo makko on, o acci yumma makko, o acci ɓiɗɗo makko gorko, o acci neene gooto, baaba gooto makko gorko, o acci pati makko. Ndaaren ɗo, innen sonnaajo on hii oɗo ronoy. Neene makko hii oɗo ronoy. Ɓiɗɗo makko gorko on, oɗo ronoy. O neene gooto, baaba gooto makko, ɓiɗɗo no ga, o ko X. Pati makko, neene no woodi, ko muyni pati ko anngal neene, oɗo kadi X. Luttani en jelo, jooni luttani en ɓee ɗo. Ah, ɗo jooni metta senndude. Ɓee ɗo ko hombo mari geɓal? Ɓeyngu on no jogii geɓal, neene no jogii geɓal. Ɓeyngu on geɓal mun ko jelu? Jeetaɓal. Sumunu. Neene on no geɓal mun ko honɗun? Jeegaɓal. Li wujudi far'in warisi. Ɗo en heɓi marɓe geɓe ɗiɗo. Naane ko marɗen geɗotooɗo ko gootal, wi'ɗen aslu masala on ko makhraj on ɗon fard. Ɗo non ko farduji ɗiɗi. Ɗo en ndaaray makhrajuji ɗin ɗiɗi ɗon, ma maqaamaaji ɗin ɗiɗi ko honno ɗi waadi. O jeego e o jeetati ko honno ɗi waadi, ko ɗi denɗan kaa ko ɗi remme. Kaa goɗɗo goo ko yaaye goɗɗo. Ɗon woni an-nisabul arba. At-tamasul, at-tadakhul, at-tawafuqu, at-tabayun. Kaa ko ɗum woni enɗanji ɗin wonɗo hakkunde ɗii maqaamaaji. Ɓay ɗen anndi ɗii maqaamaaji ko imma hino nisfu. E hino sulusu. E hino sulusaani. E hino rubu. E hino sudusu. E hino sumunu. Ka. Ɗii non hakkunde majji bee ndaare ko honno ɗi jeydiri. No ndaarirtee non ko nisabuuji ɗin nayi. Tawa e goɗɗi goo no foti, hino nisfu e nisfu. Ɗiɗi e ɗiɗi no fota ter. Ɗoo ko gootun ƴetteten kuma hayken kun. Maa tawen goɗɗo e majji no duubli oya nde wootere maa laawi ɗiɗi. Hino tati e hino jeego. Tati no sori e nder jeego. Maa ɗun hino ɗiɗi e hino nayi. Ɗiɗi no sori e nder nayi. Maa ɗun tawen hakkunde majji ko tawaafuqu. Ɗi fotata, goɗɗo soraa e ley oya. Maanaa goɗɗo, hay gooto senndataako e hoore oya. Kono no woodi adadu goɗɗo goo tammo, hiɗi jaɓa senndaade e hoore on. Kanji ɗi ɗii non. Maanaa, facilitateur jo no woodi. Laamiiɗo on jaɓataa kañun e opposant jo on ɓe fotta, ɓe jooɗo, ɓe yewta. Oɗa kadi jaɓataa, mo be maɓɓe no wi'i ŋet. Kono non ɓen, Imaamu Saalihu, on ɗon ko, ɗon, min dosi ko on ɗon miɗo jaɓa, min jooɗda, min yewta. Hara ko men ɗo tun. Oɗa kadi, min men si ko men ɗo tun, miɗo waawi jaɓude men jooɗo men yewta. Ɗun wiyetee attawaafuqu. Hiɗi fottoyi nokku goo, kanji ɗiɗi. Face à face, non. Kono hiɗi fotti adadu goɗɗo goo, hiɗi jaɓa senndaade e hoore on. Inna, a ɓay ko non wayi jooni. Ƴetten goɗɗo e majji, adaduuji ɗin ɗiɗi, sennden e hoore kadi fotti ɗon. Ko yaltoy ɗon kon, bara qisma, ƴetten ɗun multiplier e oya. Ɗun ko warata, arata hakkunde jeego e jeetati, maa hakkunde nayi e jeego. Yani hakkunde oo ɗoo nayi e oo jeego, tawaafuqu no hakkunde majji. Puisque nayi no sennde hoore ɗiɗi, jeego no sennde hoore ɗiɗi. Ɗoo kadi jeetati no sennde hoore ɗiɗi, jeego no sennde hoore ɗiɗi. Ɗon ko en feccu goɗɗo e majji e hakkunde, maanaa ko non senndugol mo hoore aduna mo ɗi fotti e mun ɗun, ƴetten on ɗon multiplier oya. Ɗoo jooni lasru masalan ko jelu, sennden jeego e hoore ɗiɗi. Tati. Ƴetten tati multiplier e hoore jeetati. Wona 24. Si ko ɗoo kadi waɗɗen ko gootum. Si en wi'i jeetati senndaama e hoore ɗiɗi wona nayi, nayi multiplié par 6, fow ko 24 yaltata. Ɗun woni aslu masala. Jooni o no jogii jeetataɓal, jeetataɓal 24. Jeetataɓal 24 ko honno anndirten? Sa faalaama anndugol 24, addi jeetataɓal muɗum. Ƴettu 24 divisé par 8. 3. Ɗun woni jeetataɓal ngal. Kala ka jonnaɗaa adadu, innaɗaa jonna addi jeegaɓal mum, addi nayaɓal mum, addi tataɓal mum, addi jeetataɓal mum. Ƴettu adadu on multiplier e ko wi'i ma ya addu kon, ko yalti ɗon kon haray ko ɗun woni nisba mum on. Idan maana 24 divisé par 8 yalta 3, ko 3 woni jeetataɓal 24. Jeegaɓal mum ngal ko jelu? Ƴette règle on, inna 24 divisé par 6. 4. Hiɓɓindir ɗii ɗoo, 3 plus 4, 7. Ôtez de 24, 17. Ko ɗun luttani ɓiɗɗo on, 17. Ɓee ɗoo ko yo ɓe wullu. En faami ɗun? Laaɓi ka? Tayyib, adde misal gooto waynondire. Ono ko goɗɗo warata waɗa halluɗo. Misal gooto pet. Ko yette sojo Faati, Allah yurmo yaafo mo. O acci yumma makko, ɓe wuuri. O acci sonnaaɓe ɗiɗo, ko yurmi. O acci ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo e ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Himo acci ɗoo 100 millions. Ko honno ɗi senndirte? Hombo arata? Turid? Aha. Jooni a wowle min, mi ɗumanano en ga. Mi winndana en. Ha, hombo watta hallo? Om ko jelu mari? Sudus. As-sumun. Aslul mas'ala. Jo, ɓee ɗoo non, ɓe ronata bintu, bintu, ibn, ibn. Ɓe ronata heddi, ayn imme, ine waɗani ayn asaba, ma waɗen ba, al baaqi. Jooni en jogii sumunu, ɗen jogii sudus. E aslu masala on, kono wi'uɗen non naane 24. Ɓa jooni en imma senden samaniya on e hoore isnayn, yalta nayi, nayi multiplié par jeego, ko ɗum yaltata. Jooni neene no jogii sudusu 24, ko jelu? Arba. Sumunu on ko jelu? Salaasa. Jelu lutti? 17. Neene on ɗoo alaa problème, ɓay kanko tun o hendike nayi. Kono ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe hendike tati. No sendo hakkunde maɓɓe hara fuu jaali? Sendataako. Jooni ɓee ɗoo kadi, ɓee marɓe ɗoo 17, ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jelu? Ko'e maɓɓe ɗen ko ɗe jeego. Jeego, 17 no sendano jeego? Sendataako. Jooni ɗoo, ɓee ɗoo, ɓay hakkunde ko'e maɓɓe ɗen e geɓal maɓɓe ngal fuuja waɗi, ko en tabiti ko'e ɗen ɗiɗi non, isnaani. Ɓee ɗoo kadi ɓay fuuja waɗi, ko en tabiti ko'e ɗen fop jeego. Ɗum ɗoo wi'etee rawaaji. Ndaaree non hakkunde ɗum ɗoo, hakkunde isnayni on e sitta on, ko honno woni hakkunde mum? On no jeydiri e ɗiɗa nisabuuji arba. Attadaakhul. Ɓay ko tadaakhul waɗi, ƴetten arɗo ɓurɗo janɗude on, accen no wayi. Ƴetten sitta on, multiplier en e nder oo ɗoo. 6 fois 4. 24 ka. Ti isnayn. 6 fois 2, 12. Plus 2, 14. Jooni non, fii en anndu ɗoo ko bee ko jelu duwa hendaade, en multiplier o e geɓe ɗen fow. 6 fois 4, 24. 6 fois 3, 18, divisé par 2, 9, 9. 6 fois 7, 6 fois 7, la ilaha illa, 7 fois 6, 42, hein? 42. 4. 6 fois 1, 6. Et 4, 6 ka. 6. Oo ɗoo 62 divisé par 17, divisé par 6, si ko 17 yaltata ka. Waɗee ka machine ji ɗon. 62 divisé par 6. Par 6. Par 6. Na? O, si ari virgule haray moƴƴaali. Hein? Eyo. 102 ne? Ah, goonga. 102. Ok, 102 divisé par 6. 17. Idan Bintu kala no jogii 17, 17. Ɓeeɗa no jogii 34. Gooto kala 34, 34. Jooni non, ɗum ɗoo ko nisba on ni, o 100 millions. Ko jooni mo be, oɗo no jogii 24, oɗo no jogii 9, 9, 17, 17, 34, 34. Ko jelu ɗum ɗoo yumassil e o 100 millions? Ado ɗi machine ji arde, harayno ko ni watten. Innen 100 millions divisé par 144. Jooni waɗu ka machine ɗon, o 100 millions divisé par 144. Bi maana, ko tarika on, ala masahhil mas'ala. Ko yaltoy ɗon kon, ko ɗum woni juz'u sahmi kadi e ngoo senngo ɗoo, multiplié par ɗi sahamuuji wonɗi ga. Divisé ɗon fii no laaɓira. 100 millions divisé par 124, 144. 140, 144. 600, ko 100 millions divisé par 144. Ko ɗum waɗi ɗon? Yalti? 680, enfin, 94 444 virgule 4, virgule 44. Ɗum ɗoo, jooni, sa falande mo bee ko jel heɓata ga, ƴettu o multiplié par 24, ko yalti ɗon kon ko ɗum ni geɓal neene ngal. Ƴetta mo multiplié par 9, ko yalti ɗum non ko ɗum woni geɓal o sonnaajo ɗo. Multiplié par 9, ko yalti ɗum kon geɓal o sonnaajo ɗo. Waɗi ɗum ɗon. Ƴettu on ɗon, waɗ multiplié par 24. E to hara ittaali mo, accaa mo ka woni ɗon, ɗumanoɗaa monta, a wattaa mo ɗon kadi. Hein? C'est 16 ka 15? 16 666 000 666 virgule. Bon. Fois 9. 6 millions, 6 250 000. Oɗo kadi haray ko ɗum. E fois 17. 11 805 555 virgule. Oɗo kadi no jogii wano ɗum. Fois 34. Voilà. 23 611 111. Anndi ko oɗo multiplié e oɗo fois 2 wonti oɗo. Oɗo kadi no wawi wonde ɗo. Sa heɓɓindiroy ɗiɗo fof, a taway ko mankoyta 100 millions on, ko sen wattali virgule ji ɗin, no gasa ko 5 francs, 7 francs, ɓura, yonata hay 10 francs. Ko ni sendirte. Ɗum ɗo ko laawol goo. Laawol jooni ɓurngol raɓɓude ngol. Laawol ɓurngol raɓɓude ngol jooni. Oɗon anndi ɓee ɗoo, d'ailleurs en anndi oo ɗoo ko jeegaɓal mari. Innen, ƴettu machine ji ɗin, innen 100 millions divisé par 6. 13 666. Ayi. Ok. O hendike ɗum ɗon. Inna fahin, 100 millions divisé par 8. 12 500. Hein? Voilà, 12 500 jooni divisé par 6 et par 2. 6 250. Voilà, ayi. Bon. Jooni non, on 12 millions, 12 millions combien winɗen? Naane ɗon. Naane ko 12 500. 12 500. Bon. Wattu ɗon, oo ɗoo 16 666 666 francs. Watti ɗon. 16 millions. 666 666 francs. 29 166. Voilà. Itti on ɗon non jooni e 100 millions. 70 833. Voilà, 70 millions, ok. Ɗum ɗon jooni divisé par 6. 11 805 000. Voilà, 11 805 566. Oɗo jooni fois 2. 23 611. Voilà. Ayi. Yani, si ko nii rewruɗaa, a hewtoyay ka résultat si tawii ko o mode ɗoo, ko oɗo ɓuri raɓɓuɗude. Ok. Idan haray darsu men o ko ɗoo woni e daraade hannde. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wa nafa'ana Allahu bi hadhihi al-ulum. Wa ja'alana min allazina ya'maluna bima amilu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tawi lande honde? Haray woɓɓe landi wo si ten neeɓaali yalti ɗoo telen ka leyɗe Porto wano sonnaajo on e gorko on. Si ɓe mari ɓiɓɓe, ɓe waawi haldude fotta kamɓe ɗiɗo jooni, ɓe serti, yo ɓe yahu ka laamu ngun, laamu ngun wonana ɓe seede, ɓe serti kono hara ko haldigal maɓɓe, ɓe sertaali wo ko fii no laamu ngun dankora ɓiɓɓe ɓen, si tawi ɗum no serti. Lanndal ngal ɗoo wo, ko wano jooni wonɓe ka leyɗe Porto, aaden e ɓeyngu mum, hiɓe jiidi, ɓe jogii ɓiɓɓe. Kono hiɓe faalaa heɓude goɗɗum e juuɗe laamuuji ɗin ton. Yo laamu ngun wallu ɓe ne'ude fayɓe ɓen. Honno ɓe heɓirta ɗum? Ko yo wonu debbo ngon jombaaka, o maraa moodi. Miɗo mari ɓikkoy, min maraa moodi, wallee lan. A, jooni non, hiɓe winndi ton kaydi no gasa ko moodi makko addi mo. Ɓen, a, ko moodi maa no ɗoo, ko o addu maa. Fii non yo ɗum ɓe sortondire ɗum, ɓe haalda jooni, ɓe yahu, ɓe waɗa divorce, ɓe haalda sertigal ka laamu ngun. Ɓe yaha, imma debbo on inna, mi faalaaka moodi an hannde kadi, o piyay lan, mo tampini, mo sonjimmi. Min faalaaka wondugol hannde kadi, a faalaaka hakkunde men Alla, hii. Ene gorko, a accitay o? Mi accitay mo. A accitii mo, mi acciti. Min, awa, kaariijo. Ko kanko jombunoo debbo kaariijo. Kono ɓorde hannde o wi'i o accitii. Debbo on tottike hoore makko, o wi'i o accitii ma, o wi'i o accitii, o faalaaka mo hannde kadi. Awa haray ko ɗum, menen ɗoo men ñaawi wonde haray ɓe serti ko ɓe wi'i ɗon ko men jaɓanii ɓe. Siiñu. Gorko on siiña. Wonde accitii ɓeyngu ngun. Kono ko yeeso ɓen ɗon, wo ko ɗaynugol ɓe, ko janfagol ɓe. Debbo on kadi siiña. Ɓe hoota ka suudu, ɓe jokka haaju maɓɓe. Jooni ɓe inna non, a jooni non ɓay haray oo ɗoo debbo jooni woni o alaa moodi, mo mari koye ɓikkoy, jooni yo wallite. A ƴettane mo suudu. Yo laamu ngun ƴettan mo suudu. Maa jooni lewru kala, awa min addana ɓikkoy koy ɗoo 500 euros. Sabu on 500 euros naadi yimɓe nge erreur. Ɗi euro ji ɗon, ɗi addi erreur few. Ɗoo, si ɓe waɗii ɗum ɗoo, haray ka lislaam, ɓe sertii. Fii kala si ɓe no gasa nden ñande ɓe hoota toon, ɓe jokka haaju maɓɓe. Haray ɓe sertii dey, ɗum ko sertigal non, ko pellet. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Salaasatun, jidduhunna jiddun, wa hazluhunna jiddun. Annikaahu, wa talaaqu, wal itaaqu." Mi jombi, mi okkii ma oɗo, mi resinii ma mo. Awa mi jaɓi. E ko sama kala nun. Mi accitii ɓeyngu am, mi accitii ma. Honɗum? E mi fijay woni. Woni goonga. Ɗum ɗoo hay si tawii no hara ko hakkunde maɓɓe tun, naa firi non ɓe yahii ka ñaawooɓe ɓen ko waɗi, ɓe wi'i, maqasidu lafzi ala niyyati lafidi illa al-yamina inda al-qadi. Aw illa al-yaminu inda al-qadi. Salam, illa al-yaminu inda al-qadi. Ko neɗɗo wowli kon, ko ko o faandii kon, ko ɗum ƴettetee. Tawi wonaa ko wi'ɗaa ko, naa ɗum faandiɗaa. O wi'i, ko ɗum mi faandi. Si tawii konngol ngol no waawi nanondirde ɗum, haray ko ɗum. Sinaa yeeso ñaawoowo on. A anniyike goɗɗum, a wondi goɗɗum, a wi'i naa ɗum, a wowlani ñaawoowo on goɗɗum goo, ko ko wowlanaa mo kon ɗum ƴettetee. Idan ɗoo, si tawii ko ngal hari o accitii mo laawi ɗiɗi, o yahi ɓe wi'i ɓe waɗde on sama kala ɗon, haray wonii cergal tammal, ɓe du'ondirii few. Si hari o ƴettitaali mo hay nde wootere, hari o accitaali mo hay nde wootere, hay nde wootere o meeɗaali mo accitude, maa ko nde wootere o acciti mo. Ko ɗum woni ɗimmun ɗum, yo ɓe hewtu tun o waɗa seedee ɓe, hee, mi yahii to ka mairie maa ka city ka ko ɗuma, men waɗii ɗum ɗoo, non haray sariya ko ini haray ko accitande mi ɗoo, kono mi artirii mo nani. Mi artirii ma, en wonti kadi, woni ɓeyngu an ka, hii. Kasi kono, ɓe moƴƴintinna ɗon, ado edda on timmude. Kono ko kontetee ko accitande. Si ko tammal non, haray ɓe du'ondiri. Si ko arnal maa ɗimmal, hiɓe waawi moƴƴintinde hakkunde maɓɓe, kono ɓe waɗi fenaande. Tamo woo ne'ira ɓiɓɓe muɗum ɗum ko harmi. Wota en sikku, si on tigi janfike, wi'a, "A, ko porto." Non, ko heeferɓe ɓe, si on tigi hendike jawdi ɓe ɗum kuri na huunde. Non, on tigi gerdi o woye. Fenaande dagaaki. "Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Wa ulaika humul kadhibun." Ko fenata fefindoo ko ɓe gomɗinaa aayeeji Alla ɗen, gomɗinaa shari'a Alla on. Fenaande moƴƴaa few. Hiɓe wallini, sa yii ɓe inna jooni ɓe wallitoto on tigi, ɓe waɗi condition ji. Si tawi a ƴettii ɗin, a ne'irii ɓiɓɓe maa e hoore hiɗa waawi yanganaade ɓiɓɓe maa ɓen. Anndu ko goɗɗo goo loruɗaa, no woodi goɗɗo goo jogiiɗo ɗin kaaji tigi, tigi, tigi. No woodi rewɓe goo ɓe maraa moodi few. E maa moodi maɓɓe maayi, maa accitii ɓe hara ko goonga. Jooni ko ɓen ɓe anndi kamɓe, ko ɓen ɓe fiisani wallitagol. Haanu ɓe wallitaade ɓen. Wonaa wi'ugol an ko yaa ƴettu ɗum no fii no ɗuɗɗiraa, heɓaa no darniraa ka maaɗa, heɓaa no waɗiraa ɗum ɗo business ji maa e alhaaliiji goo. Non dagaaki few, wallahi. Torki Allah yo Allah o dandu en ɗi masiibooji. Wano non Konaakiri ɗo no ɓe ƴettitani alyatiimaaɓe ka école ji buy na ɓay ɓiɓɓe mum jonna woɓɓe hara ko, hara ko maɓɓe no ɓuri, mawɓe maɓɓe ɓen no woni ɗo, hara ko ɓiɓɓe ɓen no jannga, ɓen ɓe woni alyatiima, hara e ɗum kadi. E o gani ga kadi jaka problème no ga. A yii tawi naɓiri gaɗa to tun. Wo kadi ka men ga, no woodi woɓɓe goo ƴettayɓe ɓiɓɓe mum naɓa e lekkolji goo ga, no woodi lekkolji hara jeyɓe lekkolji ɓen no yurmini, si innaama ko alyatiimaajo, gasa ɓe yoɓintaa mo. Maa hara si ɓe yoɓinay mo ko feccere. Jooni non, tawa alhaaliiji no sattiri seeɗa baaba ɓiɓɓe ɓen, ɓe ƴetta ɓiɓɓe ɓen ɓe naɓa, ɓe winda ka lekkol, si tawii jon lekkol on anndaa situation maɓɓe on, winda wonde awa ɓe ɓe maraa baaba, hara baaba maɓɓe no ɗo. Winde non ko alyatiimaaɓe. E, alyatiima o eno yurmi on no. He, ɗum foti koye wi'an, mene baaba men no ɗo jooni. Haray ko hersa. Ɗum non kadi no harmi, ɓe yoɓ, ɓe consomma ɗon, yani place alyatiimaajo, alyatiima no woodi. Wa ndiyan. Oo ɗoo mo mawɓe mum woni ɗon, ƴettuɗo place alyatiima, ɓe haa yaha e lekkol ina he, yen jogiiɗo jooni alyatiimaaɓe 20. En alaa ƴettugol ɓuri ɗum non hannde kadi. Tawa non woɓɓe goo an njowo no ton ɓen ɗon, baaba maɓɓe no wuuri. Alyatiimaaɓe tigi tigi ɓe aroya ɓe no heewi ko men wakkili ƴettugol ɗo fii Alla on, men ɓurnataa 20, ko ɗum men anni ƴettugol hitaande bee, on taw heewi. Ndaari ko gerɗaa, fenugol, fii ɗum ɗon. A jannginiri ɓe maɓɓe fenaande. Wallahul musta'an. Ɗum ɗon wattaake few. Yaw inna mi mara ko mi yoɓa. Miɗo ɗo ko mi woni baaba ɓiɓɓe, kono mi mara hay fus. On yii koye location mo woni. Ko ɗi ƴetta alhaali maɓɓe on. Si ɓe yurmi non ɓe ɗuttanii mi awa. Ma si ɓe salike, gasi. Kono neɗɗo yo wowtin hoore muɗum wowlugol goonga e alhaaliiji ɗin fof. Ɓay tun finkaari tuggaaka ka nowru ma inna sina huunde kaari men warete. Woni fii heɓugol gongel tun tawti defo on tigi fenugol, o ñammina ɓiɓɓe makko ɓen ko harmi. Sabu Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, haray ko yiite ngen ɓuri fottude e muɗum, yo Allah dandu en. Ciren. Leere yoni, leere yoni, leere yoni, leere yoni. Khalas, khalas, khalas. Khalas, intaha. Ara, darso juuti hen.